Qhov uas muab koj thiab kuv peb tshwm sim los rau lub ntiaj teb no, muaj ib tug yug koj thiab kuv peb tawm los, ntawd yog peb niam. Tiam sis nyob rau hauv koj lub neej, niam yog leej twg? Niam yog tus poj niam uas muaj ntau zaus peb ua lub ntsej muag dub txig rau nws. Niam yog tus poj niam uas muaj ntau zaus peb tau npau taws rau nws. Niam yog tus poj niam uas muaj ntau zaus peb tau hais lo lus nyaav, yam tsis ntshai tub qaug niam, yam tsis ntshai mob niam, thiab peb ua txhua yam kom zoo peb lub siab. Niam yog tus uas txhua hmo pw lig tshaj plaws, tiam sis kuj yuav tsum yog tus uas sawv ntxov tshaj plaws nyob rau hauv tsev neeg. Niam yog tus poj niam uas txhua tag kis sawv ntxov thaum lub sij hawm nyuam qhuav 4 moos sawv ntxov, ces yuav tsum tau sawv los rau tom ntug cub los rauv taws ua tshais rau koj noj. Niam yog tus poj niam uas txhua hmo twb mus tom teb los sab kawg nkaus lawm los tseem yuav los pub qaib pub npua thiab ua mov rau koj tau noj. Tiam sis muaj ntau zaus peb tseem ua lub ntsej muag dub txig los yog muaj ntau zaus peb tseem tsis txaus siab rau pluag mov uas niam tau ua rau peb noj. Niam yog tus uas txawm koj cov phooj ywg yuav muab koj tso ntseg, txawm koj tus poj niam yuav muab koj nrauj lawm, txawm koj tus txiv yuav muab koj nrauj lawm los niam tseem yog tus uas niaj hnub qhib lub siab tos rawv koj. Niam yog tus uas txhua hnub yuav tsum tau muab lub nruab qauv coj mus muag rau lub ntuj, muab lub ntsej muag thiab lub xub ntiag coj mus muag rau daim av, mus khwv tiv tshaav tiv nag rau kom koj thiab kuv peb tau noj tau haus, mus khwv tiv lub ntuj tshaav ntuj nag rau kom koj thiab kuv peb tau zoo ib lub tshob nrog luag hnav, tau zoo ib nkawm khau nrog luag rau. Tiam sis niam yog tus uas tsis kaav hnav ib daim zoo, tsis kaav noj ib pluag qab, tsis kaav yuav ib lub xov tooj zoo, tsis kaav yuav ib nkawm khau kim coj los rau. Niam yog tus neeg ntawd. Niam yog tus poj niam uas nyob rau hauv peb yim neeg uas nyiam hais lus ntau, muaj ntau zaus ua rau peb npau taws, muaj ntau zaus ua rau peb tsis txaus siab thiab peb teb niam yam tub qaug kawg nkaus li. Muaj ntau zaus peb nthe niam zoo li nthe tus me nyuam yaus, muaj ntau zaus peb cem niam zoo li niam yog tus neeg txhaum, thiab ua rau nws maj mam tig mus zoo li tus neeg txhaum ev ev lub txim. Niam yog tus uas thaum paub kiag hais tias koj mob lawm nws lub siab nyob tsis tus, nws dhia mus rau txhua ceg kaum roob kaum hav, dhia mus rau txhua txhua lub kwj deg nrhiav tshuaj los rau koj, los pab rau kom koj zoo mob zoo nkeeg. Niam yog tus uas pom tsis tau koj ib lub tsho ntuag es yuav muab coj mus ntxiv. Niam yog tus uas pom tsis tau koj ib ce khaub ncaws qias neeg es yuav coj mus ntxhua. Niam yog tus uas nco ntsoov nthe peb kom peb mus kawm ntaub kawm ntawv peb yuav tsum rau siab ntso. Niam yog tus uas nco ntsoov nthe peb cem peb rau kom peb txawj ua ib tug neeg zoo. Niam yog tus uas tsis nyiam thaum peb mus nrog tej phooj ywg haus dej haus cawv ua ke. Niam yog tus tsis nyiam thaum peb mus nrog cov phooj ywg laib ua ke. Niam yog tus uas kheev ho cem peb, tiam sis yog tus xav kom peb lub neej tau zoo. Tus phooj ywg, hnub no yog tias koj tseem muaj niam nyob rau ntawm koj lub neej, koj yog ib tug uas muaj moo kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Hnub no yog koj niam tseem nrog koj nyob, kuv xav hais rau koj lawm hais tias, kav tsij hlub koj niam, kav tsij ua zoo rau koj niam, siv lo lus zoo rau koj niam, saib koj niam rau nqi. Vim rau qhov hais tias koj niam yog tus uas tsim nyog koj hlub ntau kawg nkaus nyob rau hauv lub neej no. Txoj kev hlub uas peb yuav muab tau rau peb niam, ces tsuas yog thaum uas peb niam tseem ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thaum uas peb niam tseem noj tau haus tau, thaum uas peb niam tseem saj tau, thaum ntawd kav tsij muab rau niam noj yam uas koj xav muab rau niam noj. Tsis txhob tos kom txog lub sij hawm uas koj niam ib pab nqus tsis tuaj lawm, es koj mam mus quaj rau tom koj niam lub ntxa hais tias, niam, kuv xav muab rau koj noj qhov no, niam, kuv xav muab qhov no rau koj siv, niam, kuv xav yuav lub xov tooj no rau koj, niam, kuv xav yuav ce khaub ncaws no rau koj, es sawv rov qab los kuv muab rau koj. Tej ntawd tsis tseem ceeb lawm, tej ntawd tsis muaj qab hau lawm. Hnub uas koj niam ib pab nqus tsis tuaj, hnub ntawd txawm koj yuav tua 10 tus nyuj 10 tus twm ntas koj niam lub ntees los tej ntawd puav leej tsis muaj qab hau rau koj niam ib qho dab tsi li lawm. Thov kom peb cov phooj ywg, peb cov tub ntxhais hluas, tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov tub ntxhais hluas, peb yuav tsum tau xyaum hais lo lus zoo rau peb niam, tsis txhob nthe nthe peb niam ntxiv lawm. Tab sis hnub no los hais ib lo lus zoo rau koj niam, hais ib lo lus mos lus muag rau koj niam. Txawm koj yuav tsis muaj nyiaj mus yuav ib yam khoom pub rau koj niam, los hais tib zoo rau koj niam hais tias, kuv niam, ua tsaug rau koj txoj kev hlub, ua tsaug vim koj yog tus uas yug kuv los rau lub ntiaj teb no thiaj li pom lub ntiaj teb no. Ua tsaug rau koj txoj kev hlub, kuv thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj. Kuv thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab thov Vajtswv pab rau kom kuv niam koj ua lub neej nyob ntev ntev nrog peb cov me nyuam kom mus ib txhis tsis kawg li. Hnub no koj los hais lo lus zoo li no rau koj niam xwb, kuv ntseeg tau lawm hais tias koj niam yuav zoo siab kawg nkaus li. Nco ntsoov, koj niam yog tus uas hlub koj tshaj plaws, yuav tsum tau hlub hlub koj niam. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj.